Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара исколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ирццактәу агәыҳалалратә цхыраара. Агәыҳалалратә фонд «Вместе» 34 шықәса зхыҵуа Гоча Чачаа ихәышәтәразы аԥара аизгара иалагеит. Ихымҽыз ахьаа зцу аиқәшәара. Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәа хатәгәаԥхарала еибашьуаз иҭахаз рҭаацәа ирҭааит. Ааԥсара зқәым, лиубилеи азгәалҭоит зҽаԥсазтәыз ажурналист, Аԥсуа радио амузыкатә редакциа аредактор Елеонора Барцыцԥҳа. Амҩатә инфраструктура, аԥсабаратә рыцҳарақәа рыԥырҟәҟәаара, ӡыржәтәла ауааԥсыра реиқәыршәара, ашәахтәқәа реизгара, атуристтә сезон аҽазыҟаҵара уҳәа азҵаарақәа ирзааҭгылан Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Атәыла ахада изеиҭарҳәеит излацәажәо азҵаарақәа рзы аҭыԥан аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аԥсны Ахада ирыдиҵеит иазгәаҭаны ирымоу аусурақәа рынагӡашьазы есымша ҳасабырба ҟарҵаларц. Урҭ ирзыӡырҩхоит мшаԥымза 2-тәи азбжазы. Ҳазҭоу ашықәс жәабранмза 6 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵарала зинда криптовалиута зырҳауа рыԥшааразы иаԥҵаз ареспубликатә штаб аусура иацнаҵоит. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭстандарти имҩаԥыргоз ареидқәа раан иԥшаан акриптовалиута ҟаҵага амыругақәа 1796, урҭ зегьы изтәыз ирымхуп. Аҳәынҭстандарт ахаҭарнак Ерик Кокоскер иажәақәа рыла, уажәы ашьҭаҵарҭақәа рҟны иҵәахуп амыругақәа 727, даҽа 1069 мыруга аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҵәахырҭаҿы. Имҩаԥгаз ареидтә гәаҭарақәа ирыбзоураны афымцалашара ахархәара еиҵахеит 18% инарыцны. Аоперативтә штаб аусура иацнаҵоит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз ҳреспублика ахаҭарнакцәа рҭаауеит хатәгәаԥхарала еибашьуаз иҭахаз рҭаацәа. «Иаҳгәалашәоит», абас ахьӡуп Жәлар Реизара адепутат Леонид Лакербаиа анапхгара ззиуа агәыҳалалратә фонд. Арҭ амшқәа рзы уи ахаҭарнакцәа ыҟан Ҟабарда-Балкариа, Аахыҵ Уаԥстәылеи. Ирҭааит 30-ҩык инарыцны аибашьраан иҭахаз рҭаацәа. Иҭабуп ҳәа рарҳәеит рыхшара иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы. Ирзыршеит аҳамҭақәа. Аделегациа алахәылацәа анацәеи абацәеи ааԥхьара рырҭеит Аԥсны иаҭаарц. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку акциа хацыркын Ҟабарда-Балкариа Аԥсны ахьӡ зху ашҭаҿы иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа аҭаарала. Уаҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» аиҳабы Леонид Лакербаиа, аибашьраан аконфедератцәа рыштаб аҿы аус зуаз Лиалиа Чамагәуа, Ирина Кокоскерԥҳа излаз аделегациа. Анаҩс дара мҩахыҵит Аԥсны иеибашьуаз Ибрагим Науржанов иҩнаҭахьы. Рыцҳарас иҟалаз иара иан Зельма Науржанова ашықәс алагамҭаз лыԥсҭазаара далҵит. Уи лыҷкәын данҭаха ашьҭахь илҳәаз, аԥсуа жәлар ргәы шьҭызхыз ажәақәа наунагӡа аҭоурых иазынхеит. Асасцәа даара иреигәырӷьеит Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ занашьоу, зыхьӡ-зыԥша Кавказ зегьы иахыҵәаз Гена Карданов иҭаацәа. Уи иан лгәабзиара маҷк иуашәшәыроуп, аха лгәы калыжьуам. Лара лыԥсы лшьарц Аԥсныҟа ааԥхьара лырҭеит. Анаҩс аделегациа иалаз зегьы мҩахыҵит Руслан Жилетежев иан лышҟа. Лара акыр шықәса ҵуеит аиарҭа дамоуижьҭеи, лыблақәагьы рбаӡом. Акыраамҭа илыдтәалан аԥҳәыс бырг лыҷкәын идҳәалаз аҭоурыхқәа ргәалашәо. Баксан аҳаблаҿы дынхоит 15 шықәса зхыҵуаз, ҳаибашьраҿы марттәи ажәылараан иҭахаз Валери Берхамов иаб Мусаби. Иара иҭабуп ҳәа реиҳәеит аԥсуа жәлар иҷкәын дахьырхамышҭуа азы. Просто решили напомнить о том, что мы всё-таки помним. Вот это меня больше всего и радует, что 30 лет прошло, ещё помним. Помним, помним. Это самое главное, это наш грех, что мы не столь делаем столько, сколько должны делать, но мы помним и самое главное, у вас сейчас, самое главное, что у вас, слава богу, мир, чистое небо над головой. Аделегациа иалахәыз ҩымш ирылагӡаны Ҟабарда-Балкариа ахи аҵыхәеи иакәшеит, иааидкыланы 25 ҩнаҭа ирҭааит. Уажә излагаз аԥсылманцәа рныҳәа иадҳәалоу афатә рзынрыжьит ҭаацәара цыԥхьаӡа. Агәабзиара рзеиӷьаршьеит, гәаларшәагас Михаил Лакрба иновеллақәа реизгара рырҭеит. Дара рыхәҭаахьала асасцәа ҭабуп ҳәа рарҳәон, аԥсуа жәлар ирзеиӷьаршьон аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Мама первый раз, когда приехала отдыхать, как будто бы увидела сына живого. Вот земля напоминала. Это невозможно забыть. И Спасибо всем и вашему правительству, и народу, что всё ближе и ближе становитесь к нам. Прошло столько лет, и каждый год что-то вот присылают, вспоминают, звонят. Я за это очень благодарна. Для нас это потеря невосполнимая, но когда есть память, когда не забывают, это, конечно, очень много значит. Спасибо вот за сегодняшний день, за то, что вспомнили, даже вот не количество там важно, а именно то, что помнят. Адырхаҽны аделегациа Аахыҵ Уаԥстәыла иаҭааит. 2004 шықәса рзы актәи ашкол аҿы иҟалаз атеракт иахҟьаны иҭахаз ахәыҷқәа рыхьӡала ақалақь Беслан игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Ареспублика еиуеиԥшым аҳаблақәа рҿы инхо иҭахаз аибашьцәа рҭаацәарақәа рахь инеит. Ҭабуп ҳәа рарҳәеит иаԥсаз аҵеицәа ахьрааӡаз, дара Аԥсны ахақәиҭраз рхы иамеигӡеит. Аҭаацәагьы ажәа ҟәандақәа иреигӡомызт. Большое спасибо, что не забываете. Каждый год, ну, прямо не знаю слов, как сказать. Так мне сейчас вас приятно видеть. Если бы он был жив, я даже представить не могу. Ну, что поделать. Мне очень приятно, очень приятно, что их не забываете. Иазгәаҭатәуп Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рышҟа ацара шалыршахаз атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраареи гәыԥҩык адепутатцәа рԥаратә лагалеи рыбзоураны. Ас еиԥш аиҭанеиааира хымԥадатәиуп, уи атрадициа бзиа изызҳауа абиԥарагьы шьҭыркаароуп, дара ирдыруазароуп Аԥсынра аиааира азаазгаз рыхьӡқәа ҳәа азгәарҭон акциа аиҿкааҩцәа. Даара иаҭаху усуп. Ари есымша аӡә даауа дцо акәымкәа, ари иҳаҵагылоу абиԥараҿы алархәны, аиҭанеиааира ҟаҵаны, убас еиԥш иҟалароуп. Ҳаҷкәынцәа аазшәа, ҳаҷкәынцәа рыԥсы ҭалазшәа иаҳԥхьаӡоит, иахьа абасшәа аиҳабыра ҳхаҵгыланы, абри дара рҿы уажәы аураза иалагоит иаарласны, дара ԥсаԥа ҳа ҳҿеиԥш исабаԥуп шырҳәо еиԥш, убри ауразагьы иақәыршәаны шәааит, иҭабуп даараӡа, ҳаиҳабырагьы, шәыжәларгьы зегьы иҭабуп ҳәа ҳазрашәҳәа рҳәеит. Ас еиԥш акциақәа еиҿкаахоит анаҩсгьы. Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз, хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз иҭахаз рҭаацәа ахьынхо егьырҭ аиашьаратә республикақәагьы ирҭаауеит Аԥсны ахаҭарнакцәа. Есма Џьыкырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә зкандидатурақәа ықәыргылаз рахьтә 11-ҩык ауаажәларратә палата иалаҵоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Алхас Гәыргәлиа, Лана Цаава, Дауҭ Агрба, Дона Малиа, Ахра Агрба, Витали Смыр, Леван Чхииӡе, Кучу Махмед Хакан, Беслан Перцхелиа, Омар Џьынџьал, Ҭенгиз Инал-иԥа. Ауаажәларратә палата еиҿкаахоит атәыла ахада инаишьҭуа 13-ҩык ауааԥсыреи, 11-ҩык араионқәеи ақалақьқәеи рхаҭарнакцәеи, ауаажәларратә еиҿкаарақәеи, аполитикатә партиақәеи рҟнытә, убасгьы апалата иалахәхоит 11-ҩык. Хәажәкы рымза 10 рзы Урыстәыла иазгәарҭоит архив аусзуҩцәа рымш. Убри инамаданы Урыстәыла архив инанагӡоз ароль Аԥсны адокументалтә ҭынха ареконструкциа азураҿы атемала имҩаԥган аиԥылара. Уи еиҿыркааит Россотрудничество ахаҭарнакцәа. Аиԥылара иалахәын ҳҭоурыхтә ҭынха аиқәырхара знапы алаку. Урҭ рықәгыларақәа рҟны ирҳәон аибашьра анцоз ақырҭқәа ирыблыз аԥсуа архив аиҭашьақәыргыларазы Урыстәыла ахаҭарнакцәа иҟарҵо ацхыраара шмаҷым. Урыстәылатәи архивқәа ирыбзоураны аҭоурых иаҳа иҵауланы аҭҵаара ҳалшоит. Иҵабыргыҵәҟьаны арҭ аус зуа, урҭ рџьабаа акырӡа иҵаулоуп. Урҭ аҳәынҭқарра амаӡақәа, аҳәынҭқарратә ихадоу адокументқәа зегьы рнапаҿы ишьҭоуп. Ҭоурых змам ажәлар, урҭ аҳәатәы аҳәашьа иақәымшәо архивқәа еиқәдырхаӡом, ирбылуеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа иаҳбоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иазкны ацәажәарақәа ицо, уи Урыстәыла Асовет ҳәынҭқарра ду иабзоурамшәа, аха архивқәа рҿахәы рҳәоит иҟоу аиаша аарԥшра. Убри азыҳәа, сара сгәы иаанагоит, архив аҟны аус зуа дарбанзаалакгьы иџьабаа ахә ҳаракны ишаны, уи амш ахьалкаау даараӡа ибзиоуп. Лиубилеи азгәалҭоит Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра аусзуҩ, зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, зҽаԥсазтәыз ажурналист, Аԥсуа радио амузыкатә редакциа аредактор Елеонора Барцыцԥҳа. Лара лџьабаа акыр ирацәоуп аԥсуа композиторцәа рырҿиаратә ҭынха аӡыргареи аиқәырхареи рус аҟны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы ателерадиоеилахәыра ашҭаҿы аамсҭашәала днаҭгыла-ааҭгыло иааиуаз Елеонора Константин-иԥҳа ҳналхьыԥшит. Ҳкамера аҿакны ҳалԥылеит. Шәгәалаҟазаара зеиԥшрои ҳәа аиубилиар илаҳҭаз азҵаара аҭак анҳаҳа, уи ааԥынтәи амш ишазааигәоу еилаҳкааит. Агәалаҟазаара сыманы саауеит есымша, есышьыжь, есшара аусура сшаауа аныздыруа, даҽа гәалаҟазаарак сымоуп, даҽа гәышьҭыхрак сымоуп. Аҿар срылоуп, аколлектив зегьы пату сықәырҵоит, бзиа избоит. Уҩыза аимадара аныҟоу, ҳәарада, аусура аара есымша угәы хуп. Ирацәоуп ажәаԥхақәеи азеиӷьшьарақәеи аиубилиар аусураҿы илзыркуа. Елеонора Константин-иԥҳа илзеиӷьаршьоит агәабзиара, ашықәс нҵыра, арҿиаратә гәазыҳәара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Агырԥҳа иазгәалҭеит аиубилиар амилаҭтә радио аҿиаразы лџьабаа ахәашьара шыуадаҩу. Ари аколлектив аҿы зегьы бзиа шәырбоит. Арадиоҿы мацара акәӡам, ателехәаԥшраҿгьы бзиа шәырбоит, избанзар ауаҩы шәиқәшәоит, ҟазшьа бзиа шәымоуп, ԥсуаҵас ахаара шәыцуп, убарҭқәа зегьы ирыбзоураны аколлектив аҿы бзиа шәырбоит. Шамахамзар, Аԥсынгьы зегьы ирдыруеит шәара шәус атәы, шәара шәус бзиа излажәбо ала, шәара шәзы игьамоуп, шәара шәзы ихаауп. Абри арҿиаратә усураҿы акыр шықәса ҳара ҳкомпаниаҿы аус жәуртә еиԥш агәабзиареи, алшареи, агәаҳәареи Анцәа ишәиҭааит. Шәаҳҭахуп, ҳшәеигәырӷьоит. Елеонора Барцыцԥҳа 50 шықәса ҵуеит Аԥсуа радио дазааԥсоижьҭеи. Лара лоуп амузыкатә редакциа аиҿкаареи амузыкатә фонд аԥҵареи зыбзоуроу. Аиубилиар иазгәалҭоит лнапы злаку аус бзиа ишылбо, уи азы агәацԥыҳәара шлымоу. Иуҭаху аус уанаҿу, гәыкала уанаҿу, насгьы ҳара ҳус иахьа-уахеи ҿыц ауаа урҭаауеит, ҿыц ауаа ааиуԥхьоит. Арҿиара иадҳәалоу адырраҭарақәа аныҟауҵо, уаргьы еиҳа уҿануаха убоит. Сызнысыз амҩа снанԥшыларгьы, ауаҩы, ҳәарада, ислышаз рацәаӡоуп ҳәа акәымкәа, есымша ауаҩы еиҳау дашьҭазароуп, аха аԥсуа музыкатә ҟазараҿы, акультураҿы иаансыжьыз сацәыԥхашьо ҳәа сыҟаӡам, макьанагьы иаансыжьыр сгәы иҭаӡам, ҳәарада, иахьынӡасылшо сыжәлар рмилаҭтә ҟазара садгылар сҭахуп. Иахьатәи аколлектив иҟоугьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, аҿар шәааӡауеит, иахьа-уахеи аҿыц адырраҭарақәа рыдыжәгалоит, даргьы рхы еизҳаны ирбоит, раԥхьаҟатәи, уаҵәтәи аԥеиԥш баны ишәааӡоу ҿароуп, убригьы сеигәырӷьоит, сыдныҳәалара азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Елеонора Барцыцԥҳа Горки ихьӡ зхыз аинститут афилологиатә факультет далгеит, убри инаҷыданы амузыкатә ҵараиурҭагьы. Анаҩс Боча Аџьынџьал згәыцҳа фыруа аԥҳәызба ҳәа лара илызкны астатиа Аԥсны ҟаԥшь адаҟьақәа рҿы икьыԥхьит. Аԥсуа радио аредакциа аиҳабы ианиба аусурахь дааиԥхьеит, убас ала 22 шықәса анылхыҵуаз инаркны арадиоаҿы аус луеит. Амузыка аредакциа ҿыц иаартын, узхыԥшылаша акагьы ыҟамызт, аха уи аҭакԥхықәра зцыз аус дацәымшәаӡеит. Иахьатәи аамҭа ус иҟоуп, иаҿоуклакзаалак зегьы иҭаныҩуеит, ахаҭабзиарагьы бзианы. Усҟан абри раԥхьа аҭаҩыга амашьына, абри изырҳәо ахархәага ганшәоу, шәышԥахәаԥшуаз убри ахҭыс, аҭаҩыга? Ҳәарада, ари иҭазыҩуа амашьына ануалогьы астудиагьы умазароуп. Аха аҭаҩра азыҳәан астудиа ҳара излаҳамамыз ала, ақыҭақәа ҳрылсны, усҟан еиҳабыс иҳамаз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб иакәын. Уи ажәлар зегьы дырдыруан, нас сара сызхыԥшылоз ҳәагьы акгьы ыҟамызт, аҵара санаалга, иаразнак аусурахь саарԥхьеит. Ақыҭақәа ҳанрылоз, Артиом Аџыр-иԥа дсыцын, ҳахьнеиуаз еиҳабылак ҳарыдыркылон, ҳәарада, аколлективқәа ҭаҳаҩуан, ахаԥшьгаратә аколлективқәа ыҟан ақыҭақәа рҿы, ашколқәа рҿы ахорқәа ыҟан. Нас аҭаацәаратә ансамбльқәагьы ыҟамзи, аҭаацәаратә ансамбльқәагьы ҭаҳаҩуан. қыҭак ҳахьымнеиз ыҟоуп ҳәа сыҟам. Елеонора Барцыцԥҳа 7 шықәса инарзынаԥшуа аредакторрагьы адикторрагьы еилалыгӡон. Лара иҭалҩит, еидылкылеит имаҷымкәа аԥсуа шәақәа. Аԥсуа радио ахьтәы фонд иахәҭакуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи акомпозиторцәеи, ашәаҳәаҩцәеи артистцәеи алархәны иаԥылҵаз лдырраҭарақәа. Аԥсуа жәлар рашәа иазку «Ажәабжьқәа» захьӡу ашәҟәы авторцәа дыруаӡәкуп. Лџьабаа азы илыхҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩи Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналисти ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Елеонора Константин-иԥҳа иҵегьы акыр шықәса илзеиӷьаҳшьоит арҿиаратә гәазыҳәареи агәабзиареи. Даҽа 100 шықәса рҿиаратә усура иацҵауа, Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаԥсуа радио иҵегь ирԥшӡаны, ирхәааны аҿы илго, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа мызар алшара бымоуп иҵегь ацԥҵа. Иҭабуп, иҭабуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақьи Хыԥсҭа ақыҭеи рҟны инхоз ауааԥсыра Мысратәи агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ аҿы ирымхын арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Хыԥсҭа ақыҭан инхоз 1992 шықәса рзы ииз Возба Аслан Анзор-иԥа изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар ахәара, алагаҩагара, амазаара идрыԥхьаӡалоит. Иара Мысратәи амилициа аԥыԥшра ахылаԥшратә ҭыԥ аусзуҩцәа имҩаԥыргоз ареид усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан. Атәылауаҩ Возба хаҭала иеимдараан илган иҵәахны имаз амаҭәашьар анаҩс аекспертцәа шьақәдыргылеит илгаз даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон шакәыз. Аслан Возба иахьатәи аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟоу-дыҟаму аилкааразы, амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ацәахьикыз азы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Ари аамҭа анихигалак анаҩс, аԥхьаҟатәи иахьырхәышьа ӡбахоит. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала атәылауаҩ Возба иганахьала ихаҵарку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп аҳҭнықалақь аҟны инхоз 1975 шықәса рзы ииз Аԥшьлаа Ушан Генодариԥа. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ имҩаԥгаз ареид усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан, Мысратәи агәаҭара ахылаԥшратә ҭыԥ аҟны ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа рыбзоурала иаанкылаз автотранспорт аԥсҟы икын, насгьы арҩашьыга идкыланы дыҟан. Атәылауаҩ Аԥшьлаа хаҭала иеимдараан амилициа аусзуҩцәа илыргеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадони 30 грамм ыҟаз 70 капсула ԥсихотроптә маҭәашьар прегабалини. Арҭ амаҭәашьарқәа закәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи амаҭәашьар аахәара, алагаҩагара, амазаара здрыԥхьаӡалоу Шьанги Ԥшьлаа иганахьала Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аҟәатәи аурыс адраматеатр ахәыҷтәы студиа хәажәкыра рымза 16 рзы Санкт-Петербургтәи афестиваль аҟны ахәаԥшцәа иднарбоит «Атәыла џьашьахәы аҟнытә ахынҳәра» захьӡу аспектакль. Уи иқәиргылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьамбул Жорданиа. Афестиваль убасгьы иалахәхоит Урыстәылатәи арегионқәеи Белоруссиеи Ермантәылеи рҟнытә ахәыҷтәы театрқәа рхаҭарнакцәа. Хәажәкыра рымза 19 рзы Ковач ихьыӡ зху аҟазара ахәыҷтәы школ аҟны Шәачатәи акьанџьа театр аспектакль мҩаԥысуеит. Ари атеатр Аҟәаҟа аара алыршахеит акультура-ҭҵаарадырратә проект «Аԥсны аҟәара» апрограмма иабзоураны. Агәыҳалалратә фонд «Вместе» 34 шықәса зхыҵуа Гоча Чачаа ицхрааразы аԥара аизгара иалагеит. Ахы ашьа аизыкәкәара иадҳәалоуп изықәгылоу адиагноз. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп. Аха иаарласны аҳәаанырцәҟа дгатәуп. Гоча иани иаби даныхәыҷыз иԥхеит. Иаҳәшьа заҵә дыҟоуп, аха лара лымч ақәхаӡом ихәышәтәра. Убри аҟнытә ачымазаҩ иҭынхацәа афонд ашҟа имҩахыҵит ацхырааразы. Ари афонд аус ауеижьҭеи 500-ҩык инарыцны ацхыраара рзыҟанаҵахьеит. Афонд аиҳабы Сима Бибиаԥҳа мышқәак раԥхьа асоциалтә ҳақәа рҿы Гоча Чачаа изку аинформациа лкьыԥхьит, аха еизыргахьоу 18 000 мааҭ заҵәык роуп. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху абри акарта аномер ашҟа аԥара ииажәгар шәылшоит. Аекран аҿы ижәбоит аСбербанк аномер. Макьана нас џьа дугогьы ус дыҟаӡам, аха аҳақьымцәа изларҳәаз ала, хәыҷык дааиххар иаразнакы дгатәуп, ацхыраара иҭатәуп Аԥсны анҭыҵ ҳәа. Убри изыҳәан абыржәы нас аҭаацәа хәыҷык алшара рымам, аицхраара, иан дааӡам, иаб дааӡам, ишыхәыҷқәаз ирыԥхахьеит, иаҳәшьеи иареи роуп иаау. Иаҳәшьа сылдыруеит, уаанӡагьы ацхыраарақәа лаҳҭахьан, даара дсыҳәеит сицхраарц лашьа. Ирҳәар ҟалоит уаҵәы ашьҭахь дыжәгароуп ҳәа. Нас ԥарала еиқәшәаӡам, убри азыҳәан ацхыраара рҭахуп. Ишрымам, шаҟа иргәаҟуа, шаҟа цхыраара рҭаху, уажәы сеиздыруеит, убри азыҳәан ажәлар ирбо ианысҵеит. Асоциалқәа рҿы ацхыраара саҳәеит, даара сақәгәыӷуеит, ицхраап ҳәа, нас 34 шықәса зхыҵуа аҷкәын аԥара азыҳәан акы ихьыр, уи даара уаҩы духон. Иаҳәшьагьы иара иакәын дзықәгәыӷуаз, усурак ыҟан, акгьы бжьеижьӡом, ихилшо хабалакгьы, нас ԥара хәыҷык ахьиоу дцоит, аус иуеит, аҷкәын дыздыруагьы даара ирацәоуп, уажәы инаԥхьа ианырбагьы, абри аҩыза аҷкәын абри шԥаихьыз ҳәа, даара ргәы иалсны, нас ателефон исзасуагьы ыҟоуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ақәа леиуеит. Уахынла 8-13, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.